La scène est le corps qui respire. Car sous chaque personnage joué, quelqu'un attend d'être reconnu. L'amour distribue des rôles dès la première scène de rencontre. Le fort et le fragile, le poète et sa muse silencieuse. Le protecteur est celle qu'il croit devoir sauver de tout danger. On enfile ses costumes sans même se souvenir de les avoir choisis. Ils nous vont bien, au début, comme des vêtements neufs et flatteurs. Mais tout costume, avec le temps, finit par serrer quelque part. Il empêche de respirer ce que le personnage n'avait pas prévu. Car sous chaque rôle joué, il y a un corps qui existe vraiment. Une personne entière, contradictoire, imparfaite, que le rôle simplifie. Le fort a aussi ses nuits fragiles, mais le rôle les efface. La fragile a aussi sa propre force, mais le rôle la cache. Le théâtre de l'amour est beau, tant qu'il reste un espace libre. Tant qu'on peut sortir de scène et retrouver son vrai visage. Il devient prison quand le rideau ne se ferme jamais vraiment. Quand on doit jouer même seul, même la nuit, même épuisé. L'amour véritable devrait être le seul lieu où l'on ôte le masque. Non pas la scène ultime, mais les coulisses les plus intimes qui soient. Là où l'on peut être fatigué, contradictoire, sans script préparé d'avance. Là où l'autre reste malgré le texte oublié, malgré l'improvisation ratée. Reconnaître son propre rôle est déjà un premier acte de liberté. Voir le costume pour ce qu'il est, un vêtement, pas une peau. Et proposer, un jour, à l'autre, retirons ensemble nos deux masques. Voyons ce qui reste quand plus personne ne joue de rôle précis. C'est risqué. Le rôle protégé, rassuré, donner une contenance sûre. Mais ce qui reste, sans costume, c'est enfin la vraie rencontre. Deux êtres nus, sans texte. Et c'est là que l'amour commence vraiment.